kita tinggalkan begitu. Tapi kalau dua-duanya itu boleh kita pilih, karena dua-duanya itu memang sering nempel kepada kita. Ketika masuk angin, batuk keluar, klesma juga keluar. Kalau kita memilih, lebih enak klesma kalau saya kira. Kalau batuk itu risiko batuk itu. Karena batuk itu sering hadir ketika membaca contoh begini. Inna a'tainakal kautsar fasalli. Nah, sering begitu. Itu kenapa? Itu kadang si bersangkutan, ustadz si bersangkutan biasanya lagi batuk biasanya. Batuknya